Pensé que el amor era suficiente para romper cadenas. Hasta que un guardia con manos ásperas me arrancó la camisa en medio de la terminal. Mi pecho plano, marcado por cicatrices de bisturí, quedó expuesto no como un secreto, sino como un delito público. Y el silencio de la multitud fue el primer golpe que me dejó sin aliento. En ese instante, supe que Tomás, mi Tomás, el que juró protegerme, estaba a metros de distancia fingiendo no reconocerme. Porque en Almería, el mar Mediterráneo lava pecados, pero no identidades. Me llamo Rubén. Y en los 32 años que llevo respirando este aire salado de Andalucía, he aprendido que ser hombre trans no es una elección, sino una guerra silenciosa contra el espejo y el mundo. Nací en un pueblo olvidado cerca de Almería, donde las olivas se alinean como soldados y las mujeres como mi madre cosen sueños con hilos rotos. Ella me crió como a una hija, con faldas que raspaban mis rodillas y rezos nocturnos pidiendo que Dios corrigiera lo que ni siquiera entendía. Mi padre, un pescador de manos callosas, se fue antes de que yo pudiera explicarle por qué odiaba mi reflejo. Tomás entró en mi vida 10 años después. En una noche de feria de Almería donde el vino tinto corría como sangre y sus ojos verdes me prometieron un refugio. Él era el hijo próspero de un empresario local, con un futuro trazado en cemento y contratos. Y yo, un camarero en un bar de la Rambla, con un cuerpo que luchaba por ser mío. Nos enamoramos en secreto. Porque en esta tierra de procesiones y crucifijos, el amor entre dos hombres ya es un escándalo. Y uno trans. Un abismo. Nuestra relación era un baile precario, besos robados en el coche aparcado frente al Cabo de Gata. Promesas susurradas en la penumbra de mi piso alquilado en el barrio de La Chanca, donde los gitanos cantan flamenco que quema el alma. Tomás me amaba. O eso decía. Pero siempre con una condición implícita: no lo grites al mundo. Es por tu seguridad, Rubén. Me repetía mientras sus dedos trazaban las líneas de mis hormonas en mi piel. Yo asentía, porque el hambre de su tacto era mayor que mi rabia. Trabajaba doble turno para pagar las inyecciones de testosterona que me afilaban la voz y el deseo, soñando con el día en que pudiéramos mudarnos a Madrid, lejos de las miradas que nos diseccionaban en el mercado de la Plaza de la Constitución. Pero Almería es un puño cerrado, el sol abrasa, el mar engulle, y los secretos fermentan como aceitunas en salmuera. Aquella mañana en el aeropuerto de Almería, todo parecía un trámite rutinario. Volábamos a Barcelona por un congreso de derechos LGTBI donde Tomás daría una charla anónima sobre inclusión laboral. Yo iba como su sombra, orgulloso de que por fin saliéramos del armario en un espacio seguro. Llevaba mi documentación actualizada, el DNI con mi nombre correcto, la foto que por fin me parecía yo, con barba incipiente y ojos que no pedían perdón. El detector pitó al pasar. Un zumbido inocente. Y el guardia, un tipo de unos 50 con bigote recortado y uniforme que olía a sudor rancio, me detuvo. Señorita, vuelva a pasar, dijo. Y el mundo se inclinó. Corregí con voz firme: señor. Soy hombre. El río. Una risa seca como el viento de levante. Y llamó a su compañero. ¿Documentos? Los revisaron bajo la luz fluorescente, frunciendo el ceño ante las inconsistencias de mi pasado médico. Esto no cuadra. Necesitamos un control adicional. Lo que siguió fue un ritual de humillación. Me llevaron a una sala lateral. Paredes blancas como huesos.
con una mesa metálica y un espejo unidireccional que me devoraba. «Quítese la camisa», ordenó el supervisor. Una mujer de pelo corto y expresión pétrea. Mis manos temblaban mientras desabotonaba, revelando el binder que comprimía mi pecho. Las estrías plateadas de la cirugía torácica que me costó 3 años de ahorros y lágrimas. Ella lo inspeccionó como si fuera contrabando. ¿Palpando? Midiendo. Mientras yo contaba mentalmente las baldosas del suelo para no romperme. Afuera, la terminal bullía, familias con maletas. Turistas con mapas. Y Tomás. En algún lugar. Esperando sin saber. O quizás sabiendo y eligiendo el silencio. Cuando salí. Con la camisa arrugada y el alma en jirones. La multitud ya susurraba. Un niño señaló. Una mujer se santiguó. Y un hombre gritó, ¿qué coño es esto? Un freak show. El guardia anunció por megafonía, atención. Hemos detenido a un individuo por irregularidades en la identidad. No dijo trans. Pero lo implicó. Y el pánico se extendió como aceite en agua. Tomás me encontró en la cafetería. Pálido como la espuma del mar en invierno. Rubén. ¿Qué ha pasado? ¿Estás bien? Su abrazo fue rápido. Casi furtivo. Y sus ojos esquivaban los míos. Le conté. Con voz entrecortada. Como me habían desnudado el alma en público. Como el control no era por seguridad. Sino por curiosidad morbosa. Él murmuró condolencias. Pero en su tono había un reproche velado, deberías haber avisado. Ahora todos lo saben. ¿Avisado? ¿De mi existencia? Esa noche. En el vuelo retrasado. Nos sentamos separados. Yo junto a la ventanilla mirando las luces de Almería alejarse como un sueño roto. El mar abajo era negro. Indiferente. Y yo me preguntaba si el amor que construimos sobre mentiras podría sobrevivir a esta verdad expuesta. Los días siguientes fueron un goteo de veneno. En el Congreso. Tomás brilló en su panel. Hablando de empatía con una elocuencia que me erizaba la piel. Pero evitó mencionarme en las fotos grupales. Es temporal. Amor. Mi familia en Almería. No lo entenderían. Su familia, conservadores de pura cepa. Dueños de una constructora que erigía hoteles para turistas que ignoraban las grietas de la sociedad. Mi propia familia era un eco lejano, mi madre. En el pueblo. Me enviaba mensajes de WhatsApp con emojis de corazones y versos bíblicos. Fingiendo que mi transición era una fase. Hijo. O hija. Lo que seas. Ven a casa. Pero casa era donde me miraban como a un error. En Barcelona. Bajo la lluvia fina que lavaba las ramblas. Intentamos recomponernos. Paseamos por el barrio gótico. Mano en la penumbra. Y por un momento. El mundo se aquietó. Tomás me besó contra una pared de piedra antigua. Susurrando, eres mi hombre. Rubén. Nadie te quitará eso. Creí en él. Porque el deseo es un bálsamo ciego. Pero el regreso a Almería fue el verdadero calvario. El aeropuerto nos escupió de vuelta como un bocado amargo. Y las noticias locales ya zumbaban, incidente en el control de seguridad, engaño de género. Mi foto. Borrosa pero reconocible. Circulaba en grupos de Facebook de la ciudad. Llamadas anónimas a mi trabajo, no queremos maricones disfrazados aquí.
Tomás. Protector. Insistió en que me quedara en su piso en el centro. Un ático con vistas a la alcazaba que olía a jazmín y privilegio. Allí. En la cama Kingsice. Me consolaba con su cuerpo. Pero cada embestida era una disculpa muda por su cobardía. Pronto lo superaremos. Decía. Mientras yo yacía despierto. Contando las grietas en el techo como cicatrices en mi piel. La presión se acumulaba como arena en una hora de reloj. En el supermercado de Elegido. Una vecina me escupió, eres el del aeropuerto. ¿Verdad? Dios te perdone. Tomás me defendía en privado. Pero en público. Su mano se soltaba de la mía como si quemara. Sus padres lo citaron a cena. Y él volvió con ojeras y un ultimátum velado, quieren conocerte. Pero. Como amigo. Di que eres mi compañero de piso. Reí. Una risa hueca que resonó en las paredes de mármol. ¿Compañero? Después de 10 años. Él se arrodilló. Lágrimas en los ojos, por favor. Rubén. No los pierdas todo por mí. ¿Y yo? Idiota. Accedí. Porque el amor es una cadena que uno forja con sus propias manos. Así transcurrieron semanas de asfixia lenta, sonrisas falsas en las reuniones familiares. Donde su madre me servía paella con guantes invisibles de distancia. Y su padre bromeaba sobre esos tiempos modernos. Tomás y yo hacíamos el amor en silencio. Como ladrones. Y por las mañanas. Él se iba a la oficina mientras yo limpiaba el piso. Borrando huellas de nuestra verdad. El mar de Almería rugía afuera. Indiferente. Y yo me ahogaba en su sal. Pensaba en huir. En un autobús a Granada o Sevilla. Pero Tomás era mi ancla. Oxidada pero real. Hasta que una noche. En la feria de agosto. El levante trajo el viento del cambio. La feria era un torbellino de luces y olores, churros fritos en aceite hirviendo. Mujeres con peinetas que bailaban sevillanas. Y el eco de guitarras que cortaba el aire como cuchillos. Tomás me había convencido de ir. Para olvidar. Para ser normales. Vestido con camisa blanca y pantalones vaqueros que disimulaban mis caderas. Me colgué de su brazo como un accesorio. Bebimos sangría en vasos de plástico. Y por un rato. El alcohol adormeció las heridas. Bailamos en la caseta familiar de los suyos. Donde su hermana me guiñó un ojo cómplice. La única que sabía nuestra verdad. Pero entonces llegó el primo. Un tipo fornido de mojácar con aliento a anís. Y soltó la bomba, oye. Rubén. ¿Eres el del aeropuerto? Mi cuñado trabaja en seguridad. Dice que te cachearon como a una puta. El silencio cayó como una losa. Tomás se tensó. Su mano apretando la mía hasta doler. Y murmuró, cállate. Coño. Pero el daño estaba hecho, cabezas se giraron. Murmullos como avispas. Yo me solté. El vaso cayendo al suelo en un estallido rojo. Y corrí hacia la salida. El bullicio ahogándome. Afuera. Bajo las estrellas que punteaban el cielo de Almería como cicatrices. Vomité no solo la sangría. Sino años de contención. Tomás me alcanzó. Jadeante, Rubén. Espera. No es nada. Pero era todo, la gota que desbordaba el vaso de mi paciencia. Desde esa noche. El veneno se filtró más profundo. En el trabajo.
Mi jefe. Un andaluz bonachón con acento de Roquetas. Me llamó a su despacho. Mira. Chaval. Te aprecio. Pero los clientes preguntan. No puedo arriesgar el negocio. 2 semanas después. El despido llegó en un sobre blanco. Con una carta de recomendación que olía a lástima. Tomás lo supo por un mensaje mío. Y esa noche cocinó fabada asturiana irónico. Un plato del norte en esta tierra de surf para consolarme. Comimos en silencio. El vapor subiendo como fantasmas. Y él dijo, encuentra algo nuevo. Yo te mantengo. Rechacé. Con voz que temblaba, no soy tu puta mantenida. Él se ofendió. Ojos verdes endureciéndose, es amor. No caridad. Pero yo veía la verdad, él salvaba su imagen. Yo perdía la mía. Las noches se volvieron laberintos de insomnio. Me despertaba sudando. El binder apretando como una soga. Y Tomás roncaba a mi lado. Ajeno. Soñaba con el aeropuerto, el pitido del detector como un veredicto. Las manos del guardia hurgando en mi identidad como en un bolsillo robado. Por las mañanas. Caminaba por la playa de las Almadrabillas. Pies hundiéndose en arena húmeda. Recogiendo conchas rotas que parecían mis fragmentos. Almería me devoraba, su belleza cruel. Con el desierto del Tabernas al fondo como un recordatorio de sequía emocional. Llamé a mi terapeuta en línea. Una mujer de Sevilla con voz ronca de fumadora, Rubén. Estás en codependencia. ¿Cuánto más vas a sacrificar? Colgué sin responder. Porque la respuesta era Tomás, su risa en las mañanas de domingo. Sus dedos entrelazados con los míos en el paseo marítimo. Pero los sacrificios se acumulaban como deudas. Su madre. Doña Carmen. Una viuda de curvas generosas y rosario perpetuo. Empezó a visitarnos con bandejas de migas y consejos velados. Tomás es un buen partido. Rubén. No lo atasques con complicaciones. Una tarde. Mientras lavaba platos. Me encontró el frasco de testosterona en el baño. Esto es pecado. Hijo. Arréndete. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras la empujaba suavemente, señora. Mi cuerpo es mío. Ella se fue rezando. Y Tomás. Al enterarse. La llamó, mamá. No metas las narices. Pero el daño estaba en su voz. Un quiebre de duda. La sociedad de Almería. Esa red de chismes tejida en mercados y cofradías. Cerraba el cerco. En la plaza de toros. Durante una corrida benéfica. Un grupo de mozos me rodeó, transi. ¿Vienes a torear o a que te corneen? Tomás no estaba, había ido a por cervezas. Huí al baño. Corazón latiendo como un tambor. Y me miré en el espejo agrietado, barba de 3 días. Ojos hundidos. Un hombre que luchaba por ser visto. Llamé a Tomás. Voz ahogada, ven. Por favor. Él llegó riendo al principio. Pero al ver mi cara. Se endureció, otra vez esto. No puedes ignorarlos. Ignorar. Como si el odio fuera un mosquito. No una plaga. Las peleas empezaron entonces. Pequeñas fisuras que crecían como grietas en la sequía. Él llegaba tarde de la constructora. Oliendo a café y excusas, reunión con inversores. Yo lo confrontaba, ¿con quién?
Algún amigo que no sabe de mí. Celos irracionales. Sí. Pero alimentados por su secreto. Una noche. En la cocina iluminada por una bombilla amarilla. Exploté, 10 años. Tomás. 10 años mintiendo por ti. Y aún me tratas como a un secreto sucio. Él se levantó. Vaso en mano, tú eres el que complica todo con tu transición. Si fueras normal. No pasaríamos esto. La palabra normal fue un puñetazo. Me quedé inmóvil. El aire espeso. Y susurré, vete. Él se fue. Puerta azotando como un trueno. Pasé la noche en el balcón. Fumando un cigarro tras otro. El humo mezclándose con la brisa marina. Almería dormía abajo. Luces parpadeando como ojos acusadores. A las 3. Tomás volvió. Borracho y arrepentido. Arrodillándose, perdóname. Eres mi todo. Lo perdoné. Porque el perdón es el pegamento de los amores rotos. Pero la semilla de la duda germinó, cuanto más podía soportar antes de romperme. Los meses siguientes fueron un equilibrio precario. Encontré trabajo freelance como traductor en casa. Corrigiendo textos legales que hablaban de igualdad con ironía amarga. Tomás se esforzaba, me regaló un collar de plata con una llave. Símbolo de nuestro futuro. Fuimos a terapia de pareja en una clínica discreta de Roquetas. Donde la psicóloga. Una lesbiana de 50 con piercing en la nariz. Nos obligaba a mirarnos, Tomás. ¿Que temes perder más, a Rubén o tu fachada? Él balbuceaba. Yo callaba. Porque el silencio era mi armadura. Pero el pasado del aeropuerto acechaba. Una carta llegó, citación judicial por falsificación de documentos en el control. Era una represalia. Un guardia resentido buscando revancha. Tomás contrató un abogado. Un amigo de la familia que me miró con lástima, ganaremos. Pero haz ruido bajo. El juicio se avecinaba. Y con él. La exposición total. Noches de insomnio. Yo paseando desnudo por el piso. Tocando mis cicatrices como mapas de batallas perdidas. Tomás me abrazaba desde atrás, te quiero tal como eres. Pero sus palabras sonaban huecas. Como ecos en una cueva. Una mañana de octubre. El levante soplaba fuerte. Trayendo arena del desierto. Caminamos por el parque de las familias. Hojas crujiendo bajo pies. Hablamos de mudarnos, a Valencia. Quizás. O a Barcelona. Él asentía. Pero sus ojos decían Almería. Raíces. Herencia. Y entonces. El teléfono vibró, su madre. En llanto. Tomás. Tu padre ha tenido un infarto. Ven ya. El mundo se detuvo. En el hospital de la capital. Bajo luces estériles. Su padre yacía conectado a máquinas. Piel cenicienta. Doña Carmen me miró, esto es por el estrés. Por vosotros. Culpa. Siempre culpa. Tomás se hundió en el duelo. Visitando el hospital diario. Dejando nuestro lecho frío. Yo cocinaba sopas que no comía. Lavaba ropa que olía a desinfectante. Una noche. ¿Exhausto? Me confesó, Rubén. Si muere. Hereda la empresa. Pero.
Con condiciones. Mi tío dice que un escándalo como el tuyo arruinaría todo. Lágrimas suyas. Primeras genuinas. Déjame solo un tiempo. Para pensar. Solo un tiempo. Asentí. Corazón contrayéndose como un puño. Me mudé temporalmente a un hostal en el Cabo de Gata. Habitaciones con vistas al mar turquesa que curaban un poco. Escribía en un diario: ser trans en Almería es como nadar contra la corriente, exhausto. Pero vivo. Llamadas esporádicas de Tomás. Voz ronca: te echo de menos. Pero el tiempo se estiraba. Y la soledad me devoraba. En el espejo del baño. Me afeitaba la barba. Tocando el vello que tanto costó. Preguntándome si valía la pena. El infarto de su padre fue el catalizador lento. Tomás heredó. Pero con cadenas, el tío. Un cabrón de bigote gris. Lo presionaba: casa con una buena chica. Ten hijos. Olvida tus vicios. Tomás resistía. Pero yo veía las grietas, cenas familiares sin mí. Reuniones donde mi nombre era tabú. Una carta llegó a mi hostal: Rubén. Necesito espacio. Esto nos está matando. Espacio. La palabra que precede al adiós. Regresé al piso una noche de lluvia torrencial. El Mediterráneo rugiendo como una bestia herida. Él abrió la puerta. Ojeroso. Y me abrazó: no puedo sin ti. Hicimos el amor con urgencia. Cuerpos chocando como olas. Pero al amanecer. La verdad salió: mi tío amenaza con desheredarme si no rompo contigo. Silencio. Mi risa fue amarga, entonces. ¿Elige? Él no eligió, lloró. Y en ese llanto vi el fin. La convivencia se convirtió en un campo minado. Cada mirada de Tomás era una pregunta sin respuesta. Cada toque un recordatorio de lo que perdíamos. Almería. Con su sol implacable que entraba por las persianas. Iluminaba las mentiras que ya no podíamos ignorar. Yo seguía yendo a las sesiones de terapia solo. La psicóloga de Roquetas ahora con un tono más urgente: Rubén. El amor no debe doler tanto. ¿Es amor o costumbre? Contestaba con monosílabos. Porque admitir el vacío era admitir la derrota. El juicio por el incidente del aeropuerto se acercaba. Una espada de Damocles. El abogado. Con corbata floja y acento murciano. Me preparaba: testimonios. Rubén. Necesitamos que cuentes todo. Todo: las manos invasoras. El escrutinio público. La forma en que mi identidad se convirtió en espectáculo. Tomás asistiría. Por supuesto. Pero en las simulaciones. Su apoyo era tibio: sé fuerte. Pero no dramatices. No dramatices. Como si mi vida fuera una telenovela. No una pesadilla real. Mientras. La ciudad me escupía más veneno. En el mercadillo de la Plaza de las Flores. Una vendedora de naranjas me negó el cambio: paga exacto. Transi. No quiero tus monedas contaminadas. Reí para no llorar. Pero el incidente llegó a oídos de Tomás vía un amigo común. Esa noche. En el comedor con vistas al mar. Explotó: ¿por qué no me lo dijiste? ¿Quieres que parezca un cobarde? Invertí la culpa: porque siempre minimizas. Para ti. Soy el problema. No el odio.
La discusión escaló. Platos chocando. Voces rompiendo el aire salino. Él salió dando un portazo. Y yo me quedé recogiendo cristales. Metafóricos y literales. Días de hielo siguieron. Él dormía en el sofá. Yo en la cama que aún olía a nosotros. Intentos de reconciliación fallidos, una cena en el Indalo. Restaurante con vistas al puerto. Donde el vino no ablandó su rigidez. Mi tío ha ofrecido un trato, si nos separamos discretamente. Me da el control total de la empresa. Lo dijo como un hecho meteorológico. No una traición. Mi tenedor cayó, ¿y yo qué? Un capítulo cerrado. Él bajó la mirada, serías libre. Rubén. Podrías vivir tu verdad sin arrastrarme. Libre. La palabra resonaba en mi cabeza mientras caminaba solo por la Rambla Nicolás Salmerón. Palmeras susurrando secretos. ¿Libre para qué? Para el rechazo. La soledad. El estigma que Almería estampaba en mi frente como un tatuaje invisible. Recordaba las noches en el pueblo. Antes de la transición. Cuando me vestía de chico a escondidas. Robando camisas de mi hermano mayor. El primer beso con un vecino. Torpe y dulce bajo un olivo. Que terminó en golpes y exilio. Tomás había sido mi salvación. Pero ahora. Su salvación me ahogaba. La presión familiar se intensificó. Doña Carmen. Con su perfume a lavanda y rosario tintineante. Irrumpió un domingo, Rubén. Habla con él. Tomás está destruido. Por tu culpa. Por mi culpa. Asentí. Sirviéndole café solo. Mientras ella recitaba salmos como balas. Después. Sola. Llamé a mi madre en el pueblo. Su voz. Ronca de tabaco y resignación, hijo. Ven a casa. Aquí no hay juicios. Pero casa era donde mi transición era esa cosa. No un orgullo. Colgué. Lágrimas saladas como el mar. Tomás se hundió en el trabajo. Horas extras en la constructora. Volviendo con polvo de cemento en las botas. Intentaba compensar, flores de la huerta. Un fin de semana en las cuevas de Sorbas. Allí. En la oscuridad subterránea iluminada por linternas. Hicimos el amor sobre una manta. Ecos de gotas como aplausos. Te amo. Jadeó. Pero al salir a la luz. La realidad picaba, no puedo perderlo todo por esto. ¿Esto? Mi existencia reducida a un pronombre. El punto de no retorno llegó en una cena familiar postinfarto. Su padre. Recuperado pero frágil. Presidía la mesa en su villa del Toyo. Vistas al mar infinito. Yo estaba invitado como amigo. Sentado al final. Comiendo salmorejo que sabía a ceniza. El tío. Con puro en mano. Soltó, Tomás. La empresa necesita estabilidad. No experimentos. Sus ojos se clavaron en mí. Tomás carraspeó, Rubén es familia. Mentira piadosa. Pero su padre tosió, familia de verdad. Hijo. Con papeles en regla. Papeles. Mi DNI. Mi cuerpo. Todo en juicio. Esa noche. En el coche de vuelta. El silencio fue ensordecedor. Estacionamos en la playa desierta. Olas lamiendo neumáticos.
Dime la verdad. Exigí. Él suspiró, acepté el trato. 1 año de separación pública. Luego. Volvemos en secreto. 1 año. Mi risa fue un sollozo, secreto eterno. Como amantes en las sombras. Él lloró, es por nosotros. Para sobrevivir. Sobrevivir. ¿Pero a qué costo? Mi alma ya estaba en cuidados intensivos. Me mudé de nuevo. Esta vez a un apartamento minúsculo en el barrio de El Puche. Paredes finas que dejaban pasar gritos de vecinos y mi propia rabia. Empaqué en una noche, fotos nuestras en la basura. El collar de llave fundido en un cajón. Tomás ayudó. Mudo. Cargando cajas como un penitente. Al cerrar la puerta. Me besó la frente, esto no es el fin. Pero lo era. Y ambos lo sabíamos. La soledad fue un maestro cruel. Mañanas de café solo. Tardes traduciendo textos sobre derechos que me herían. En el gimnasio del barrio. Pesos que levantaba como cargas emocionales. Sudor mezclándose con lágrimas. Amigos Ltvi de un grupo en línea me contactaron, ven a la reunión en la Asociación de Almería. Fui. Tentado. En un local con arcoíris descoloridos. 10 almas compartieron historias, rechazos. Cirugías. Amores rotos. Una chica trans de Vera me abrazó, bienvenido a la familia real. Por primera vez. No me sentí solo. Sino parte de un tapiz rasgado pero hermoso. Pero Tomás acechaba en los bordes. Mensajes a medianoche, te extraño. Podemos vernos. Cedí una vez. En un bar de la costera. Luces tenues y jazz suave. Hablamos horas. Manos rozándose bajo la mesa. El juicio es en 2 semanas. Recordé. Él palideció, iré como testigo. Por ti. Esperanza traicionera brotó. Pero su beso de despedida sabía a Dios. El día del juicio amaneció con siroco. Viento caliente que irritaba la piel. El juzgado en el centro de Almería era un hervidero, periodistas locales. Activistas con pancartas. Mi abogado sudando bajo la toga. Tomás entró tarde. Corbata torcida. Y se sentó atrás. El guardia testificó primero, sospecha de fraude. El documento no coincidía con el cuerpo. Mi turno, subí al estrado. Voz firme pese al temblor. Conté todo, la transición. El binder. La humillación. No era seguridad, era discriminación. La sala jadeó cuando mostré fotos de mis cicatrices. Proyectadas en pantalla como un manifiesto. Tomás testificó después. Voz quebrada, Rubén es mi pareja. Lo amo. Aquel día. Me rompió verlo así. La sala murmuró. Flash de cámaras. Ganamos, absolución. Más una multa al aeropuerto por vulneración de derechos. Afuera. Abrazos de extraños. Tomás corriendo a mí, lo hicimos. Pero su abrazo era asfixiante, lo aparté suavemente, tú elegiste el secreto. Yo elijo la verdad. Esa noche. Solo en mi piso. Brindé con una cerveza barata, por la victoria pírrica. Almería dormía. Pero yo velaba. Sabiendo que el verdadero juicio apenas empezaba. La victoria en el juzgado fue un fuego artificial efímero, luces brillantes.
Pero cenizas al amanecer. Los periódicos locales titularon Trans gana batalla en Almería, ¿progreso o escándalo? Y mi cara en portada me convirtió en mártir involuntario. Llamadas de felicitación de desconocidos. Pero también amenazas anónimas, vuelve al pueblo. Maricón. Tomás apareció en mi puerta esa tarde. Botella de cava en mano, celebremos. Lo dejé entrar. Contra mi instinto. Porque el deseo es un río que arrastra. Cenamos en mi cocina estrecha. Espaguetis con salsa de tomate que cociné torpemente. Risas forzadas sobre anécdotas del juicio. Sus ojos verdes brillaban. Mano en mi rodilla bajo la mesa, eres un héroe. Rubén. La palabra me erizó. Pero cedí al beso. Cuerpos recordando ritmos antiguos. Hicimos el amor en el sofá deshilachado. Urgente y desesperado. Como si pudiéramos follar el abismo. Después. Jadeantes. Él susurró, vuelve conmigo. El tío cedió, dice que si eres discreto. ¿Discreto? La palabra fue un balde de agua fría. Me levanté. Cubriéndome con una sábana raída, no soy un secreto. Tomás. Soy un hombre. Él se vistió rápido. Ira en la voz, siempre lo mismo. ¿Quieres que lo pierda todo por tu orgullo? Orgullo. Mi risa fue seca, mi orgullo es todo lo que tengo. Tú tienes una empresa. Una familia. Yo. ¿Solo esto? Señalé mi pecho. Cicatrices plateadas bajo la luz de la lámpara. Él salió. Puerta cerrándose con clic definitivo. Esa noche. El vacío me devoró, lloré hasta el alba. Almería rugiendo afuera como un lobo herido. Los días post-juicio fueron un torbellino. La asociación LBI me invitó a hablar en un evento en el Teatro Apolo, Voces Trans en Andalucía. Subí al escenario. Luces calientes en la cara. 100 ojos expectantes. Conté mi historia, el aeropuerto como metáfora de mi vida. El amor tóxico como cadena. Ser trans no es un acto de rebeldía, es supervivencia. Aplausos tronaron. Una chica en primera fila sollozando. Después. Firmas. Abrazos. Un número de teléfono de un activista de Málaga, si necesitas. Llámame. Esperanza. Frágil como cristal. Pero Tomás no desaparecía. Flores en mi buzón. Mensajes poéticos, sin ti. Almería es un desierto sin oasis. Respondí una vez, déjame sanar. Él insistió. Apareciendo en mi gimnasio. Sudado y vulnerable, hablemos. Lo hicimos en un café de la Avenida del Mediterráneo. Mesas al aire libre con vistas a palmeras. Mi padre está mejor. Quiere verte. Dijo. Mentí, yo también. Pero internamente. El pánico crecía, ¿volver al ciclo? La familia de Tomás presionó. Doña Carmen llamó, Rubén. Mi hijo está destruido. Ven a la villa, hablemos como adultos. Fui. Tentada por el cierre. En el jardín de limoneros. Bajo sol de mediodía. Ella sirvió té helado, te acepto. Pero por él. Promete discreción. Discreción. Rechacé con calma, señora. No prometo ser invisible. Su padre. Desde una hamaca.
Gruñó, eres valiente. Chico. Pero el mundo no lo es. Tomás. Oyendo todo. Me miró con gratitud y culpa, quédate a cenar. Me quedé. Paella humeante. Conversaciones superficiales sobre el tiempo. Pero bajo la mesa. Su pie rozó el mío. Y el deseo traicionero latió. Esa noche. En la villa. Nos escabullimos al cuarto de invitados. Amor silencioso. Mordiendo almohadas para no gemir. Esto es nuestro. Murmuró. Nuestro. Pero al amanecer. El tío irrumpió en el desayuno, Tomás. ¿El contrato? Firma. O adiós a todo. Papeles sobre la mesa. Cláusula oculta, compromiso familiar tradicional. Tomás palideció. Bolígrafo temblando. Yo me levanté, no firmes por mí. Él firmó. Tinta negra como veneno. Es temporal. Justificó después. En el coche. Temporal. Mi silencio fue la respuesta. El quiebre definitivo vino en diciembre. Viento de poniente azotando las playas. Recibí una oferta, taller de escritura para trans en Granada. 3 meses. Es una oportunidad. Me dije. Se lo conté a Tomás por teléfono. Voz neutra, me voy. Silencio largo, no lo hagas. Podemos arreglarlo. Arreglarlo. Como un jarrón roto. Adiós. Tomás. Empaqué bajo lluvia torrencial. Cajas mojándose en el balcón. Él llegó empapado, no te vayas. ¿Te necesito? Lluvia en su cara. O lágrimas. No importaba. Lo abracé una última vez, tú me necesitas como salvador. No como igual. Él cayó de rodillas en el charco, por favor. Pero me subí al taxi. Almería difuminándose en el retrovisor como un sueño febril. En Granada. La Alhambra velaba mis noches. Su arquitectura laberíntica reflejando mi mente. El taller era catarsis, escribíamos memorias. Compartíamos dolores. Conocí a Javier. Un poeta trans de Córdoba. Ojos cafés y risa contagiosa. No amor inmediato. Sino compañía, cafés en el Albaicín. Conversaciones que no pedían disculpas. Almería te marcó. Dijo. Asentí, pero no me define. Tomás llamaba semanal, vuelve. Lo he dejado todo. Mentira, supe por un amigo que firmó el contrato. Novia falsa en el brazo para la prensa. Colgué. Bloqueando el número. Cartas llegaban, eres mi error más bonito. Quemé una. Guardé otra como lección. El taller culminó en una lectura pública en la Plaza Nueva. Nieve ligera cayendo. Leí sobre el aeropuerto, desnudo no por vergüenza, sino por verdad. Aplausos. Javier besándome la mejilla, orgulloso. Esa noche. En su piso con vistas a la Sierra Nevada. Nos besamos por primera vez. Tímido. Exploratorio. Sin promesas. No reemplazo. Sino comienzo. Pero Almería tiraba, sueños con Tomás en la playa. Olas borrando huellas. Una carta de mi madre, vuelve. Hijo.
Tomás pregunta por ti. ¿Pregunta? Fui. En Pascua. Tren traqueteando como corazón ansioso. El pueblo olía a azahar. Mi madre abrazándome, estás más hombre. Tomás me esperó en la estación de Almería. Delgado. Barba descuidada. Hablemos. Suplicó. Paseamos por el puerto. Barcos meciéndose. Firmé. Pero la rompí. Renuncié a la empresa. Verdad en sus ojos. Mi corazón flaqueó, por mí. Por nosotros. Volvimos a su piso. No al mío. Amor redescubierto. Lento. Honesto. Pero la duda persistía, era real. O pánico de soledad. Semanas de idilio frágil, desayunos en la terraza. Planes de futuro. Su familia cedió a medias, doña Carmen me llamó yerno con ironía. El tío lo desheredó. Pero él sonrió, libre al fin. Hasta que el pasado golpeó, un artículo en El País. Ex ejecutivo renuncia por amor trans, historia de Almería. Escándalo. Su teléfono explotó, padre enfurecido. Madre llorando. Amigos distanciándose. Tomás se derrumbó, lo perdí todo. Yo lo sostuve, no todo. Me tienes. Pero en sus ojos. Vi el precio. Una noche de tormenta. Él empacó, necesito tiempo. ¿Solo? Tiempo. La palabra que una vez usé. Asentí. Puerta cerrándose. Solo de nuevo. Pero diferente, no roto. Sino entero. La tormenta no cesó con su partida, se instaló en mis huesos. Un frío que el sol de Almería no disipaba. El piso. Ahora solo suyo pero vacío de nosotros. Era un mausoleo de recuerdos, su colonia en el baño. Una camisa olvidada en el armario. Limpié con furia. Borrando olores. Pero el eco de su risa persistía en las paredes. Javier. Desde Granada. Mandaba mensajes, vuelve. Aquí hay vida. ¿Vida? La mía parecía suspendida. Como un vuelo cancelado en la terminal donde todo empezó. Salí a caminar. Pies llevándome al aeropuerto involuntariamente. La terminal bullía, familias riendo. Parejas besándose sin miedo. Me senté en un banco. Observando el detector de metales como a un verdugo jubilado. Un guardia nuevo. Joven con tatuaje en el cuello. Me reconoció, tú eres el del caso. ¿No? Lo siento. ¿Colega? Colega. Primera vez que un uniforme me llamaba así. Asentí. Sonrisa torcida, sí. Sobreviví. De vuelta. La asociación LPI me ofreció un puesto, coordinador de talleres. Acepté. Porque el activismo era antídoto al dolor. En el local de la calle Jovellanos. Pintamos murales con arcoíris y puños alzados. Jóvenes trans compartiendo miedos. Rubén. Cuéntanos del aeropuerto. ¿Pedían? Contaba. Voz ganando fuerza, me desnudaron. Pero me vistieron de coraje. Risas. Lágrimas. Un lazo invisible tejiéndose. Tomás reapareció en sueños primero. Luego en carne. Una mañana.
Golpe en la puerta, él. Con mochila al hombro. Barba de semanas. He estado en Barcelona. Pensando. Pensando. Lo dejé entrar. Café negro en tazas desparejadas. Habló, renuncié. Sí. Pero no por ti, por mí. Viví la farsa una semana con esa novia, y vomité. Quiero ser libre contigo. Libre. La palabra ahora suya. No mía. Dudé, ¿y tu familia? Que se jodan. Mi padre me desheredó. Pero me dio su bendición a su manera, sé feliz. Hijo. Creí. O quise creer. Volvimos. Cautelosos, cenas caseras. Paseos por el Parque de las Delicias donde niños jugaban sin juicios. Amor reconstruido. Brick by brick, él asistiendo a mis talleres. Yo conociendo sus grietas. Una noche. En la cama. Trazó mis cicatrices, estas son medallas. Medallas. Lágrimas mías. Primeras suyas en meses. Pero el clímax acechaba. No en besos. Sino en confrontación. Su tío. Furioso por el artículo. Lo citó en la constructora, recupera el control o eres un paria. Tomás fue. Volvió pálido, amenazó con demandarme por difamación. Difamación. Nuestra historia como calumnia. Esa noche. En la cocina. Yo exploté por primera vez, basta. Tomás. 10 años de medias verdades. El aeropuerto me rompió. Tú me remendaste con hilo flojo. No más. Él se levantó. Silla raspando, tú no entiendes. Es mi sangre. Sangre. La mía también sangra. Grité. Quitándome la camisa. Cicatrices expuestas bajo la luz cruda. ¿Esto no es sangre? ¿Esto no es sacrificio? Silencio. Roto por su sollozo, lo siento. Todo. Caímos de rodillas. Abrazados en el suelo frío. Cuerpos temblando. Elige ahora. Susurré. Tú o ellos. Él eligió, tú. Siempre tú. Pero la elección no fue limpia. Llamadas de su madre, vuelve a la razón. Él las cortaba. Voz firme, mamá. Rubén es mi vida. El tío demandó. Pero el caso se desinfló, pruebas débiles. Opinión pública cambiante posjuicio. Tomás encontró trabajo en una ONG de medio ambiente en el desierto. Salario modesto pero dignidad intacta. Yo florecí en la asociación. Organizando marchas, Almería orgullosa. Pancartas ondeando en la Rambla. El amor se profundizó en la adversidad. Viajamos a Cabo de Gata. Acampando bajo estrellas. Cuerpos entrelazados en saco de dormir. Aquí empezó. Dijo. Recordando nuestro primer beso. No. En el bar. Corregí. Risas. Arena en la piel. Pero sombras persistían, noches donde él se despertaba sudando. Pesadillas de pérdida. Yo lo calmaba, estamos aquí. El clímax real llegó en Semana Santa. Procesiones llenando calles de Almería con pasos pesados y nazarenos encapuchados. Su familia desfilaba en la cofradía del silencio.
Y Tomás decidió unirse, por cierre. Fui como apoyo. No participante. En la plaza de la catedral. Bajo velas parpadeantes. Él portaba el Cristo. Sudor perlando frente. Después. En la sacristía. Su padre lo abrazó, hijo. ¿Te ves bien? ¿Es por él? Tomás asintió, sí. Papá. Silencio familiar. No hostil. Doña Carmen me besó la mejilla, bienvenido. Yerno. Yerno. Lágrimas contenidas. Pero no todo era rosa. El tío. En una cena forzada. Soltó veneno, has arruinado la sangre. Tomás se levantó. Plato intacto, la sangre no se arruina, se enriquece. Rubén es mi familia. Salió. Yo siguiéndolo. Noche fresca envolviéndonos. ¿En el coche? Él temblaba, lo dije. ¿Por fin? Lo besé, orgulloso. Esa declaración fue el pico, no gritos. Sino verdad dicha en voz alta. Almería oyó. Chismes mutaron a aceptación tentativa. Amigos volvieron. Despacio. Yo escribí un libro, desnudo en la terminal. Memorias crudas. Editorial en Madrid lo compró, firmas en la feria del libro local. Tomás a mi lado. Mano en la mía pública. Pero el clímax trae vértigo. Una noche. Postfirma. Celebramos en un bar de la costera. Cava fluyendo. Un ex amigo ebrio se acercó, Tomás. ¿Sigues con el transí? Pobre. Tomás. Alcohol suelto. Lo empujó, cállate o te parto la cara. Pelea evitada por mí, déjalo. No vale. Afuera. En callejuela empedrada. Él vomitó rabia, odio esto. Odio que nos definan. Yo lo sostuve, nos definen nosotros. Esa vulnerabilidad nos unió más, terapia conjunta ahora. No solo palabras. Sino acciones. Él se unió a la asociación. Hablando en paneles, amar a un trans me enseñó a amarme. Yo. Viendo su crecimiento. ¿Sanaba? El verano llegó con calor abrasador. Playas llenas. En la de agua dulce. Tumbados en toalla. Él trazó planes, matrimonio civil. ¿Quieres? Quise. Pero no prisa, el clímax nos enseñó, el amor no conquista solo, se construye. El Ucao Trao fue un río calmado tras la tormenta, no euforia. Sino paz ganada a pulso. Tomás pagó el precio, la empresa perdida. Lazos familiares tensos como cuerdas de guitarra desafinadas. Su padre lo visitaba a escondidas. Conversaciones en el balcón sobre tiempos que cambian. Pero el tío era un fantasma hostil. Cartas legales ignoradas. Doña Carmen cocinaba para nosotros. Torpe en su aceptación. Pero presente, prueba el gazpacho. Rubén. Es para hombres de verdad. Risas nuestras. Amargas pero dulces. Yo sanaba en fragmentos. El libro se vendió modesto. Reseñas en La Voz de Almería elogiando su honestidad cruda. Firmas donde extraños me abrazaban, me salvaste. Salvar. Ironía, yo buscaba salvación en sus ojos. Javier. Ahora amigo. Visitaba de Granada,
se ve feliz. Lo estaba. O lo intentaba. Trabajo en la ONG lo llenaba, proyectos de reforestación en tabernas. Manos en tierra virgen. Como nosotros. Bromeaba. Besándome bajo olivos jóvenes. La boda fue simple. Civil en el ayuntamiento. Verano de 2026. Testigos, mi madre. Con vestido floreado y sonrisa tentativa, su hermana. Radiante. No familia al completo. Pero suficiente. Anillos de plata del mercado. Votos susurrados, en la terminal me perdiste, aquí te encuentro. Beso bajo flashes discretos. Almería indiferente afuera. Fiesta en casa, flamenco gitano de la chanca. Vino de la tierra. Cuerpos bailando hasta el alba. Pero la curación no es lineal. Noches de duda, el despertando de pesadillas sobre herencias perdidas. Yo tocando cicatrices imaginarias. Terapia semanal. Ahora ritual, hablemos del aeropuerto. Instaba la psicóloga. Hablábamos. Desentrañando capas. Tomás confesaba, te usé como escudo para mi miedo. Yo, te usé como refugio para mi rabia. Verdades liberadoras. Almería cambió sutil, murales trans en la Rambla. Debates en el ayuntamiento post mi caso. Marchas anuales. Yo en podio, del control al orgullo. Tomás a mi lado. Mano alzada. El guardia del aeropuerto. Ahora ascendido. Me envió email, disculpas. Aprendí. Aprendí. Todos aprendíamos. Un año después. Compramos un piso en el centro. Vistas al mar y Alcazaba. Mudanza caótica, cajas de libros míos. Herramientas suyas. Primera noche. En colchón nuevo. Hicimos el amor lento. Explorando como recién casados. Esto es real. Murmuró. ¿Real? Sí. La familia se ablandó. Su padre. En cumpleaños. Me dio palmada, bienvenido. Hijo. Doña Carmen tejió bufanda, para el levante. Mi madre visitaba. Contando anécdotas del pueblo, Rubén siempre fue especial. Especial. Ahora. Orgullo. Pero el precio persistía en ecos, Tomás rechazando herencia final. Eligiendo integridad. Yo. En chequeos médicos. Recordando batallas corporales. No éramos héroes de película, éramos supervivientes. Con arrugas y risas. El final no es cierre, sino apertura. Una mañana de otoño. Caminamos por la playa de las Almadrabillas. Pies en agua fría. Él recogió una concha rota, como nosotros. Sonreí, pero enteros. El mar susurró indiferente. Sol calentando pieles marcadas. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque en el silencio de la terminal. Nací de nuevo. ¿Y tú? Lector. ¿Guardarías un secreto por amor? ¿O lo gritarías al viento?